Selamat siang Bu, selamat siang teman. Perkenalkan, nama saya Darmaida Sitompul dari D3 Kebidanan tingkat 1B. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana sih etika batuk yang benar. Yang pertama, jika Anda ingin batuk, gunakanlah tisu untuk menutup hidung dan mulut Anda seperti ini. Dan yang kedua, jika Anda tidak mempunyai tisu, gunakan lengan baju seperti ini. Dan yang selanjutnya, jika batuk berkepanjangan, gunakan masker agar tidak mengganggu orang lain. Dan setelah kita memakai alat seperti tisu, masker, buanglah ke tempat sampah. Dan jangan membuang ludah sembarangan, karena jika kamu membuang ludah sembarangan, kau akan menyebabkan polusi udara dan dapat menyebabkan penularan penyakit terhadap orang lain. Dan setelah itu, cucilah tangan dengan bersih menggunakan hand sanitizer ataupun air mengalir. Sekian dari saya, etika batuk yang benar. Jika ada kesalahan dan kekurangan